La selección mexicana de tiro deportivo, compuesta por 8 atletas, está en El Cairo, Egipto, para competir en el Campeonato Mundial de Rifle y Pistola. En la rama varonil van Edson Ramírez, Carlos Quesada Márquez, Carlos Quintero Pérez y José Luis Sánchez. Por su parte, en la rama femenil acuden Alejandra Zavala, Andrea Ibarra, Luisa Márquez Pérez y Elizabeth Nieves Coronado. RTQ.